Helo, chroeso i ran arall o fideos da ni'n neud ar yr wythnos yma'n sbio nôl ar y pandemig a'r log-dysgu. Dwi yn tynnu at flwyddyn yn ôl rwan, nathon ni gyfres o fideos yn siarad efo Debra o Gyngor Conwy a hefyd Elen Edwards o Gwasanaeth Cefnogaeth Cymunedol. Mae Diana yma hefyd hefo ni sy'n gweithio i adnodda dynol Conwy a yn olynydd i Elen. Sa chi licio cyflwyno'ch hunan? Iawn, ia, oce. Haia, Diana Burns ydw i, ac dwi'n gweithio i'r Cyngor Conwy yn yr adran adnoddau dynol corfforaethol. Ac hefyd rwan dwi 'di cymryd drosodd rili gan Elen, jyst rwan yn arwain ar yr gwasanaeth cefnogi cymunedol. Dwi 'di bod yn wneud hynny ers diwedd mis Hydref rwan. So, ers hynny. Okay. Diolch. Wedyn, fideo cynta nathon ni efo Canolfan a Teuluoedd Conwy yn ffeindio allan sut oeddech chi'n ymdopi yn uchra'r pandemig. Sut mae'n mynd? Debra? Dwi'n teimlo i raddau bod ni tipyn bach fel yr hokey-pokey, in, out, shake it all about. Ydyn ni dechrau tymor diwetha, gallu wneud mwy o bethau wyneb i wyneb oedd yn hyfryd. Ydyn ni newid y ffordd o'n i'n gweithio'n reit gyflym, really, i sicrhau bod cefnogaeth ar gael i deuluoedd. Hyd yn oed os nhw'n methu galw heibio ydyn nhw'n fan ragor. Oedd ydyn ni'n symud ar-lein, wneud lot o bethau ar Zoom, wneud yn siŵr bod yn systemau mewn lle yn cadw mewn cysylltiad cyson gyda teuluoedd. Ac yn enwedig yn y cyfnod yma, mae'n mwy heriol nag erioed gyda ar gyfer teuluoedd. Felly mae'n rili bwysig wneud yn siŵr bod y gwasanaethau'r cefnogaeth ar gael iddyn nhw. Wedyn, ydyn ni hyfforddi yn staff i wneud pethau fel walk leader training. Rwy'n yn gwybod bod angen hyfforddiant i o bod sut ti'n mynd am dro, ond dyna ni. Dyna wnaethon ni wneud. A oedd e'n hyfryd rili achos oedd e'n golygu bod ni'n gallu dechrau wneud pethau grwpiau hefyd tu allan yn mynd am dro, dod y teuluoedd at ei gilydd mewn ffordd saff, mewn cyfnod pan maen nhw wedi fod yn reit ynysig. Felly wnaeth hwnna wneud lot o wahaniaeth i iechyd meddwl teuluoedd. A wedyn yn amlwg tuag at Nadolig, oedd rhaid i ni stopio wneud y fath yna beth. Ond, yn mis Ionawr, wnaethon ni eto jyst symud a newid y ffordd o'n i'n gweithio eto. Newid y pethau oedden ni wedi trefnu i wneud mewn grwpiau i fod yn darpariaeth un yn lle. Pethau fel sesiynau chwarae, sesiynau babi actif ar gyfer plant cymysgol. Felly mae hynny wedi bod yn reit llwyddiannus, really, achos ni'n sicrhau bod y teuluoedd sydd wir angen rhywbeth sydd yn dod â nhw i fod allan o'r tŷ, i fod yn cael awyr iach neu i fod yn jyst gyda pedwar wal gwahanol o'i hamgylch nhw am chydig, i helpu gyda pethau fel tensiwn o fewn y teulu neu beth bynnag. Mae'r pethau yna dal ar gael iddyn nhw. Felly mae hwnna wedi gweithio allan yn reit dda. Dyn ni wedi dysgu i newid y ffordd dyn ni'n gweithio yn gyflym iawn. Un o'r pethau dyn ni wedi pigo fyny ar diddordeb gyda ni sy'n meddwl wedi esblygu, ond diolch mor reidrwydd yn esblygu ymlaen, mae'n symud yn ôl a wedyn cam ymlaen efo lle dydy. Ie, yn sicr. Ie. Ac un o'r pethau eraill wnaethon ni ail ddechrau yn reit gyflym oedd y panel o gyfer dysgwyr bregus. Oedd hwnna'n rhywbeth wnaethon ni dechrau reit ar y cychwyn yn mis Ebrill blwyddyn diwetha. Achos o'n i'n gweld bod ni angen cyfathrebu yn rili effeithiol gyda pobl o'r gwasanaethau cymdeithasol yr ochr gweithwyr cymdeithasol felly. Ond hefyd gyda gwasanaethau addysg i wneud yn siŵr bod ni yn
adnabod y plant bregus oedd rili angen cael lle o fewn yr ysgol. A wnaeth y panel yna gweithio'n reit dda tro diwetha. A wedyn, wrth i'r ysgolion ail ddechrau, wnaethon ni newid y panel i edrych ar darpariaeth chwarae dros yr gwyliau haf. A wedyn tymor diwetha, wnaethon ni jyst cwrdd pob hyn a hyn, jyst i cadw mewn cysylltiad ac i wneud yn siŵr bod ni ddim yn colli'r perthynas rili cadarnhaol yna o'n ni wedi adeiladu fyny rhwng yr gwasanaethau. Wedyn o'n i mewn sefyllfa rili da ar ôl Nadolig i jyst ail cychwyn y panel yn wythnosol eto i wneud yn siŵr bod ni yn cael darpariaeth ar gyfer y plant oedd angen o fewn yr ysgol. A beth sy'n cadarnhaol iawn tro yma ydy bod yr ysgolion ei hun wedi dechrau rhoi referrals mewn i'r panel. A doedden nhw ddim tro diwethaf, hwnna ddim rili yn rhan ohono fe, oedd y rhan fwy o'r referrals yn dod o gweithwyr teulu neu o gweithwyr cymdeithasol. Felly mae'r ysgolion nawr wedi adnabod gwerth y panel a wedi dechrau rhoi referrals mewn i hunain. A mae'r gwasanaeth ieuenctid wedi dod mewn i'r panel hefyd, achos maen nhw wedi dechrau wneud pethau fel galw heibio drws ffrynt pobl ifanc i ddweud helo, ac i cael rhywfaint o engagement o bobl ifanc sydd ddim rili wedi bod yn ymuno mewn gyda'r darpariaeth yn yr ysgol. Felly mae hwnna wedi esblygu yn gadarnhaol iawn. So, teimlad dwi'n gael hefyd o siarad efo chi, a felly bod o wedi tynnu lot o bobl gosach at ei gilydd. Dwi definitely wedi gweld bod lot o gwasanaethau yn tynnu at ei gilydd, a tynnu at ei gilydd hefyd o'r ochr y cyhoedd, trwy gweithio efo'r wasanaeth cefnogi cymunedol. Da ni'n gweld y gwahaniaeth o lle oeddwn ni allan ôl y mis Ebrill blwyddyn dwytha i cymharu â lle da ni rwan, rili. Ac y gwahaniaeth o'r ffordd mae cymunedau wedi tynnu at ei gilydd a'r ffordd maen nhw'n gweithio efo ni, rili, i helpu pawb yn y cymuned. A mae hwnna wedi bod yn bleser i weld, rili. A mae'n jyst rhywbeth rili neis i weld yn digwydd yn dydi, a dod â pobl yn agosach at ei gilydd. A hwnna'n meddwl yn y man waith, ond hefyd yn tu allan i waith a gweld hwnna'n digwydd dros y cymuned hefyd. Beth sydd wedi bod yn hyfryd i weld ydy bod tro yma, oedd pethau mewn lle yn barod yn doedd. So ar y dechrau, oedd yna lot fawr iawn o galwadau i'r llinell cymorth. Ond erbyn hyn, mae'r systemau mewn lle yn yr cymunedau lleol. Felly mae lot o bobl yn teimlo, dyn nhw ddim angen ffonio'r llinell cymorth ragor. Achos maen nhw'n gwybod lle i fynd. Ia, dyna beth da ni'n neud rwan, rili. Wrth gwrs, oedd o'n brysur iawn mis Ebrill blwyddyn dwytha, yna llwyth o galwadau. Oedd gennym ni staff oedd ella wedi cael ei ffurlio rili gan Fenyw Cymru yn y ochr theatres a conference a falle. A nath y staff just ymdopi yn syth, rili, ac yn help mawr i'r cymuned lle oedden ni'n medru sydyn just setio fyny'r gwasanaeth cefnogi cymunedol, ac oedd y staff wedyn yna i gallu helpu unigolion bregus fynd allan i helpu nhw i nôl siopa, nôl meddyginiaeth, ac oedd gennym ni llwyth o galwadau dros y cyfnod yna. Ac wedyn wrth i ni dod at mis Awst, rili, lle oedd cyfnod gwarchod, oedd o'n cael ei posio, oedden ni'n gweld wedyn dyna lle oedd pethau'n treulio off ac oedd ddim mor gymaint o angen. A wedyn wrth gwrs nôl y mis Tachwedd ddaru ni gael y fire break y do, ac oedden ni'n pryderu pryd hynny, reit, ella bod angen i ni sicrhau bod na staff yna eto i gallu fynd allan. Ond ddaru ni ddim gweld llwyth o galwadau yn dod drwadd, ac y galwadau oedd yn dod drwadd, oedd o'n ffantastig, oedden ni'n gallu signpostio unigolion, rili, i gael y cefnogaeth oedd nhw angen, so oedd y siopau fel o'ch di ddeud, Debra. Ac wedyn, oedd yna cwpl o galwadau lle oedden ni angen, oedd y British Red Cross di stepio fewn a di helpu ni hefyd, a ddaru nhw fynd ag delifro feddyginiaeth. Ac wedyn be da ni di wneud i sicrhau bod gennym ni plan B mewn ffordd yn ei lle. Mae gennym ni rhestr o staff sydd dal yna i gwirfoddoli,
So os da ni yn stuck o gwbl, fedrwn ni galw arnyn nhw a fysyn nhw'n mynd allan a helpu. Os di rhywun yn hollol stuck, mae gennym ni staff yn ein lle sydd fysa dal yn mynd allan. Ond da ni wedi gweld, da ni ddim wedi gorfod gyrru neb allan really ers mis Awst. Da ni wedi gallu defnyddio gwasanaethau gwirfoddoli, da ni wedi gallu defnyddio y pharmacies, y shops a popeth fel yna, a just cael y gwybodaeth at y gilydd efo'r tîm sydd dal yn cymryd i galwadau, a maen nhw rwan yn rhannu'r gwybodaeth yna efo'r unigolion sy'n ffonio. A dyn ni ffeindio rwan y mwy o galwadau sy'n dod rwan yn gwmpas y vaccine ei hun, ac eisiau trio gyrraedd yr fenyw Cymru i gael y vaccine. So eto, da ni wedi bod yn gyfeirio pobl rwan at beth sydd allan yna, fel mae Alpine wedi bod yn gret yn helpu efo mynd â pobl at y vaccine. So mae yna cwmnïau lleol eto sydd wedi tynnu at y gilydd, a doedd ddim angen iddyn nhw rhoid y gwasanaeth yna allan, ond maen nhw wedi wneud hynny. Maen nhw wedi rhoid y gwasanaeth allan i'r cymuned lle fysa nhw'n mynd â unigolion sydd yn stryglo i gael at y vaccine, so nhw'n pigo nhw fyny a fynd nhw yna. So mae yna pobl yn tynnu at y gilydd eto i helpu unigolion sydd yn blesar i weld, really. Dych chi fel cyngor di medru cymryd cam yn ôl achos bod y gymuned yn stepio fyny ac yn galonogol iawn i weld tydi. O'n i sylwi hefyd, Diana, bod chdi fel yn ogystal o bod efo'r gwasanaeth cefnogi cymunedol bod chdi'n gweithio ar adnodda dynol. Ydw. Sut rhan mae adnodda dynol wedi i chwarae hyd yma lle? Wel, really, eto, ers mis Mawrth, really, ella chydig bach cynt pan o'n i'n dechrau clywed y newyddion yn dod i fewn a dechrau derbyn gwybodaeth really yn lun y sefyllfa. Peth gyntaf oedden ni'n neud oedd, wrth gwrs, darllen drwy'r gwybodaeth oedd yn dod gan Llywodraeth Cymru, oedd yn dod gan Public Health Wales, i ni gallu cynghori rheolwyr a staff, really, a rhoi cyngor iddyn nhw yn lun a rheoli staff, pwy sy'n saff i fod yn gwaith, pwy oedd ddim yn saff i fod yn gwaith, tybo? Ac wedyn cynghori rheolwyr ar sut i ddelio efo'r sefyllfa yna, really. So, da ni wedi bod o'r cychwyn yn derbyn y gwybodaeth i fewn, a wedyn cyfathrebu'r gwybodaeth yna, really, rheolwyr ac i staff, a sicrhau bod ni'n cadw pobl yn saff a cadw ein staff yn saff. O diwedd mis Mawrth oedd pawb yn cael ei gyrru adre oedd, ond oedd 'na dal rhai, wrth gwrs, oedd angen dod i gwaith hefyd ac angen mynd allan i wneud eu gwaith, ond yr angen wedyn oedd i ni sicrhau bod ni yn cyfathrebu efo staff, cos mae'n gallu bod yn reit isolating yn dydi, a oedden ni'n eisiau sicrhau bod pobl yn gwybod beth sy'n digwydd, bod na cyswllt yna, bod nhw yn ymwybodol o'r rheolau, bod nhw'n ymwybodol o ffordd allan da ni wedi newid a polisiau da ni wedi newid i helpu unigolion, really. A hynny yw pethau fel polisiau yn gweithio'n hyblyg ni, polisiau flexi time ni. Da ni wedi newid pethau efo heina mwyn trio cefnogi staff, really. Staff sydd efo plant adre a balli, maen nhw'n trio gweithio adre a trio hefyd manegio eu waith. So, da ni wedi bod yn edrych ar temau ac emodau a sut fedrwn ni'n neud pethau i cefnogi staff, really. Ac peth arall da ni wedi bod yn neud ydy codi ymwybyddiaeth yn lun ar cefnogaeth sydd allan yna. So, da ni yn cynnig i staff gwasanaeth gan Care First, sydd yn gwasanaeth cefnogol o gwmpas cwnsela, ond maen nhw hefyd yn cynghori staff yn lun a pob math o cyngor gennyn nhw, really. So, da ni wedi bod yn codi ymwybyddiaeth yn lun â hynny, a trio, really, encourage o staff i ddefnyddio'r gwasanaethau yna, tybo? Hefyd sbio beth sydd yn allanol a rhannu gwybodaeth yn lun â hynny, hefyd signpostio staff hefyd, tybo? Yn lun ar gwasanaethau sydd allan yna i trio helpu nhw. Pethau i wneud efo iechyd o'r ochr yoga sessions online, sicrhau bod staff yn gwneud pethau fel mynd allan i cerdded yn canol y dydd, cael y daylight hours ma, a trio wneud pethau hefyd fel sicrhau bod ni'n cael break o'r sgrin, sicrhau bod na ddim fel cyfarfod ar ôl cyfarfod ar ôl cyfarfod, bod na break yna. So dyn ni trio sicrhau hynny mor gymaint a fedrwn ni hefyd. Ac wedyn yr ochr arall, gen ni staff sydd allan yna, dal yn neud y waith maen nhw wedi bod yn neud o'r cychwyn a dan pwysau. So eto, da ni'n trio edrych ar ôl iechyd nhw, really, hefyd a sicrhau bod nhw yn iawn ac efo'r cefnogaeth maen nhw angen, ac yn saff. Rhaid fi dweud, ochr fel reolwr, dwi wedi wir gwerthfawrogi'r cefnogaeth gen adnoddau dynol a'r pwyslais gen y cyngor reit o'r top a'r lles. Wedi bod mor glir, dyn ni wedi bod yn cael y fideos bach yma trwy a'r briefings yma. A mae'r pwyslais wystad ar lles staff. Dwi wir
wedi gwerthfawrogi bod y cyngor yn cydnabod mae'r staff ydy yr adnodd mwyaf gwerthfawr. Os dyn ni ddim yn edrych ar ôl yn staff, yna fedrwn ni ddim wneud beth dyn ni angen wneud. Mae hwnna wedi bod yn mor bwysig, yn enwedig dwi'n meddwl i'r staff sydd falle yn unig ac yn ynysig, a'r staff sydd wedi bod gyda plant adre o'r ysgol yn trio gweithio yr un pryd. Mae hwnna wedi bod yn heriol iawn, ond mae'r hyblygrwydd a'r pwyslais a'r lles wedi wir helpu pobl. Dwi'n meddwl felly bod hwnna'n un o'r gwersi mawr sy'n dod allan o'r sefyllfa yma ydy'r pwyslais newydd real iawn sy'n dod ar les pobl a les staff. Dyn ni'n gwybod bod pobl ddim yn falch iawn o newid ac wedyn mae hyn wedi bod yn newid anferthol i pawb yn dydi, ac felly ond mae pobl di bod yn ffantastig rili y ffordd maen nhw wedi ymdopi, ond eto mae pobl yn ganol y peth yn dydi, a da ni angen sicrhau bod lles nhw yn cael ei edrych ar ôl rili. Oes gennych chi wersi eraill ydych chi wedi weld, neu beth ydych chi'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth gwerthfawr da ni wedi ddysgu? I fi, i raddau hefyd, dyn ni wedi dysgu sut i weithio mewn ffyrdd gwahanol ac i meddwl am pethau mewn ffyrdd gwahanol. Mae yna rei pethau dyn ni wedi gorfod wneud oherwydd y pandemig. Dwi'n meddwl byddwn ni yn parhau i wneud yn y dyfodol i fod yn mwy hyblyg i pobl enghraifft. Mae'r cyrsiau riantu dyn ni wedi bod yn redeg ar-lein. Mae yna rei ohonyn nhw dyn ni'n teimlo, mae'n well rili sy'n ni'n gallu gwneud hyn wyneb i wyneb. Ond mae yna rei ohonyn nhw sydd wedi gweithio'n reit dda ar-lein, achos mae wedi golygu bod rhieni ddim yn gorfod poeni am gofal plant i allu mynychu. Dyn ni wedi gallu gwneud nhw yn y nosweithdy, yn enwedig yr un ar gyfer rhieni plant yn eu harddegau. Mae hwnna i weld wedi gweithio'n reit dda ar-lein, felly mae hwnna'n rhywbeth byddwn ni byth wedi meddwl am wneud o blaen, ond mae'n rhywbeth nawr dwi'n meddwl byddwn ni yn parhau i wneud hyd yn oed pan dyn ni'n cael dod nôl at ein gilydd. A'r peth arall hefyd ydy jyst llai o deithio, yr canolfannau teuluoedd sydd yn ni o draws 5 ardal Conwy, a falle nawr pan dyn ni'n cael cyfarfodydd rhwng yr reolwyr o fewn yr canolfannau, byddwn ni'n gallu gwneud hwnna eto ar-lein yn hytrach na pobl yn gorfod teithio i rywle, a mae hwnna'n arbed amser hefyd dydy. Ddim yn golygu byddwn ni'n gwneud hwnna pob tro, achos mae'n dal yn bwysig dod o pobl at ei gilydd, ond mae'n jyst yn rhoi yr opsiwn arall yna i ni. Ers hyn, really, mae pobl di gorfod wneud ac wedyn ella di cael gweld, fedru hyn gweithio, actually, fedru ni'n gwneud pethau'n online, fedru ni'n gwneud pethau'n virtual, a mae'n gweithio, da ni dal yn gallu cael sgwrs a trafodaeth a planio pethau a bynnag, sy'n rhaid i ni bod mewn person efo rhai cyfarfodydd, ond eto fel mae Debra'n deud, da ni yn gweld hefyd, wrth i ni symud ymlaen a gobaith yw fydden ni yn para efo rhai pethau'n aros fel yma yn virtual, ond mae yna rhai cyfarfodydd da ni'n gwybod sydd angen gael ei wneud mewn person hefyd, ti'n bo? Wel, un o'r pethau dwi wedi dysgu hefyd ydy pa mor gwerthfawr ydy fod yn rhan o gymuned. So'r model o'r canolfannau teuluoedd, dyn ni yn Nghonwy, o'n i'n teimlo fel dyn ni eisiau bod mewn yn y cymunedau lleol, i allu bod yna i dod i nabod pobl, i adeiladu perthynas, i ddim siŵr bod ni yna reit o'r dechrau, taith pobl fel teuluoedd, a dwi'n meddwl dyna'r peth dyn ni wedi rili methu. Felly mewn ffordd mae hwnna wedi cadarnhau bod y model yna yn werthfawr ac yn bwysig, yn enwedig i pobl sydd yn dechrau bod ar eu taith fel mam neu rhiant. O'r dechrau, maen nhw wedi bod yn hynod o ynesig yn y cyfnod yma, ond ddim rili wedi bod eisiau ymuno mewn gyda pethau rhithiol yn ddiddorol. Mae lot o bobl wedi bod yn reit reluctant i ddod ar y sgrin, felly mae hwnna i fi yn cadarnhau
bod yr approach o fod yn y gymuned, yn y canolfan yna, ac yn gwneud y gwaith estyn allan mewn i'r cymunedau lleol yn holl bwysig. A ni edrych ymlaen yn fawr at cael mynd nôl i wneud e. Ie, so rhan fawr o'ch model chi cyn y pandemig oedd bod yn lle oedd pobl yn barod doedd? Ie, yn sicr. Ie. A dyn ni'n neud hynny gorau gallan ni nawr, ond dyma ddim yr un peth ar hyn o bryd. Da ni wedi cyffwrdd dipyn ar hyn, ond sut ydych chi'n teimlo bod y pandemig yn mynd i newid y ffordd ydych chi'n gweithio? Neu beth ydych chi eisiau gadw? Un peth dwi eisiau cadw ydy jyst gymaint mae pobl yn edrych allan am ei gilydd. Wedi bod yn hyfryd i weld y staff yn cymryd mwy o ofal ac cymryd yr initiative mwy i gofalu am ei gilydd. So, jyst neb yn gofyn iddyn nhw i ffonio ei gilydd neu checio fyny ar ei gilydd. Maen nhw jyst yn neud e. Felly mae'r pethau fydde'n digwydd yn reit naturiol o fewn y swyddfa. Pan mae rhywun wedi cael sgwrs anodd ar y ffôn, neu mae rhywun yn gweld bod rhywun yn stryglo, a maen nhw jyst yn siarad yn naturiol gyda'i gilydd ac yn helpu ei gilydd. Maen nhw wedi gorfod wneud lot mwy o ymdrech i wneud hwnna nawr, a maen nhw wedi gorfod cymryd yr initiative mwy falle i gael ffôn i fyny. Ac i cael y sgwrs yna, ond beth sydd wedi bod yn hyfryd i weld ydy bod y staff wedi bod yn wneud hynny, a maen nhw wedi dod fyny gyda'i awgrymiadau ei hunain o sut i wneud e, a'i systemau ei hunain hefyd. Felly mae'r model yna o beth ni wedi gweld o fewn y gymuned o pobl yn cefnogi ei gilydd a adeiladu rwydweithiau ei hunain. Mae hwnna wedi bod yn digwydd gyda'r staff hefyd, a dwi'n gobeithio wneud hwnna parhau ar ôl i bethau mynd nôl i rhywfaint o normalrwydd. Ie, so fyswn definitely cytuno efo Debra fan'na, really. Ac hefyd, swn i'n hoffi weld pethau'n para o'r ochr lle staff hefyd, bod ni yn para, really, i edrych ar pethau newydd hyd yn oed, tybod. Trio meddwl am syniadau, really, gwahanol, cos dwi'n gwybod dydy pawb ddim yn hoff iawn o'r un fath o peth, os ydy o'n yoga neu, tybod, neu rhyw fath o sesiwn ffitrwydd fel yna. Ella mae well gen rhai pobl efo pethau fel cwrs. So, da ni eisiau meddwl am gwahanol syniadau ag trafod efo staff rili weld be fysa nhw'n hoffi weld. So, sy'n ni hoffi gweld mwy o hynny'n digwydd a i ni rhoi lles ar ben popeth rili efo staff. A da ni'n para efo hynny. A rhywbeth arall, definitely swn i'n hoffi weld, ydy bod y hyblygrwydd yn aros yn ei le, really. Fod staff yn gallu wneud ella penderfyniadau eu hunan o gwmpas beth sy'n gweithio well iddyn nhw. Well gen nhw dod nôl i'r swyddfa, gweithio'r swyddfa rhan mwy o'r amser, neu ydyn nhw wedi ffeindio bod gen nhw lot well o work-life balance mewn ffordd wrth gallu gweithio ag adre a di gallu managio y teulu a be bynnag sydd gen nhw i fanagio tu allan i waith yn llawer well oherwydd y ffaith bod gen nhw'r hyblygrwydd yna yn ei le. Ie, rhywbeth arall wnaethon ni'n gwneud yn wahanol oherwydd y sefyllfa oedd fel arfer sy'n ni'n gwneud rhyw away day neu team day lle mae'r gwasanaeth yn dod at ei gilydd am ddiwrnod ac yn mynd a wneud rhywbeth a gweithio ar rhywbeth gyda'i gilydd. Ond yn lle hynny blwyddyn yma, wnaethon ni'n gwneud wythnos lles. So wnaethon ni'n gwneud fel sesiynau, oedd dim ond yn para rhyw awr dros yr wythnos cyfan, un neu ddau peth y diwrnod, ac oedd staff yn cael dewis be o'n nhw'n mynychu, neu be o'n nhw'n cymryd rhan mewn. Rhai pethau wedi cael eu recordio o flaen llaw, ac o'n nhw'n gallu gwylio nhw yn ei amser ei hunain, ac oedd pethau eraill yn digwydd live. Un o'r pethau nath mynd lawr gorau, actually, oedd y chair exercises. So, ni'n cael rhywun i dod a wneud workout i ni, tra ni'n eistedd ar ein cadeiriau wrth ymyl yn desg. Ac oedd yn wych. A nath gweithio'n rili dda o ran just fel wneud stretches a helpu gyda pa stiff mae rhywun yn teimlo ar ôl eistedd wrth desg trwy'r dydd. A nath ni'n gwneud sesiwn gyda dau yn siarad am Care First a be oedd ar gael o Care First, achos oedd yn amlwg iawn bod pobl ddim yn sylweddoli gymaint o dda ar gael. Felly nath ni'n mynd ar hynny hefyd. Felly nath yr wythnos yna mynd lawr yn reit dda. Mae'n rhywbeth ni wedi penderfynu wneud lawr yn hytrach na wneud falle diwrnodau cyfan i ffwrdd sydd dim ond yn para am y diwrnod yna.
ydy wneud pethau falle sy'n edrych ar mwy o'r darlun cyfan, I suppose, a bod pobl yn gallu ffitio fe mewn yn ystod gwaith nhw. Felly mae hynny yn rhywbeth datblygiad eitha cadarnhaol hefyd. Dwi'n dal yn wneud y diwrnod I ffwrdd pob hyn a hyn, ond mae'n dda bod yna ffyrdd eraill o wneud pethau hefyd. Ti'n dod yn ôl i'r pethau sy'n neis I wneud yn hawdd ac yn ddigidol a'r pethau lle mae'n rili werth cyfarfod wyneb o wyneb, dydy. Mae gymaint haws troi fyny I ddigwyddiad ar hyn o bryd, dydy. Mater o just clicio ar link a join, dio. Da ni wedi gweld hynny efo hyfforddiant yn niferoedd sydd yn dod rwan. Y pethau da ni wedi gallu para efo wrth wneud nhw yn virtual, pethau, hyfforddiant corfforaethol a ballu sydd gennym ni. Da ni wedi gweld bod lot mwy o staff yn mynychu, gan fod o'n haws I wneud yn dydy. So da ni yn ffeindio bod presenoldeb di gwella llawer ar hyfforddiant virtual ni. Ie, os di fwy cyfleus, pobl yn neud o. Ie. Un o'r pethau eraill dyn ni wedi dysgu o'r cyfnod ydy sut I wneud siŵr bod ni yn datblygu neu creu pethau fydd pobl yn mwy debygol o wylio neu cymryd rhan mewn. Wnaethon ni dechrau off yn ei gweminarau neu wneud rhai hyfryd gyda seicolegwyr addysg Conwy yn cyflwyno sut I edrych ar ôl lles emosiynol eich plant. Ac oedd y cynnwys yn wych, ond o'n nhw'n para rhyw 45 munud, a be o'n i'n ffindo oedd bod pobl ddim wir gyda'r amser I eistedd lawr a gwylio rhywbeth fel yna. Fe falle ddim eisiau fydde well gynnyn nhw gwylio rhywbeth ar Netflix. Felly be dyn ni wedi wneud ydy torri'r cynnwys yna lawr, editio nhw mewn I fel clipiau mwy fel bite-size clips felly o 5 munud. A dyn ni wedi ffindo bod hwnna'n lot mwy effeithiol achos mae pobl yn fodlon rhoi rhyw 5 munud bach I gwylio rhywbeth a maen nhw'n cael yr cynnwys gwych yna ond mewn ffordd sydd yn haws sydd yn cymryd mewn. Felly mae hwnna wedi bod yn rhywbeth dyn ni wedi dysgu ac sy'n golygu bod gennym ni'r adnoddau rili da yna I allu rannu gyda teuluoedd. A mae hynny'n wych I glywed bod gennych chi'r lle neu arbrofi a cael ymlaen I ddysgu a datblygu'ch bethau yn mwyn roed y gwasanaeth gorau posib fedrwch chi da. Ar hynny rili dod â bethau glo yn reit daclus efo negas obeithiol o gamu ymlaen mewn sefyllfa anodd da. Allai ond diolch yn fawr iawn I chi. Gytuno I ddod I siarad wni ar rhannu eich profiadau. Diolch I ti. Diolch fawr.